Emeni. Vinaka, vinaka mai na siga nikua, vei keda na wekai yadudua, na tiko vata na siga vinaka nikua, vei kemuni na solisoli, kemuni na itubutubu, vinaka vakalevu na gole tiko mai na siga vinaka nikua, vinaka kina na soqoni, na laveti vinaka kina na Kalou vinaka ena siga vinaka nikua. Na dua na ka e kaya tiko na siga vinaka nikua, Kolosa kei na wase 3, 20 kei na 23. Vei kemudou na gone, mo dou talairawarawa vei ira na nomudou qase, ka kece ga sa vinaka sara oqo, vakavuna. Kemudou na qase, mo dou kakua ni vakacudrui ira na luvemudou. Tatu kina. Kemudou na tamata, mo dou talairawarawa vei ira na nomudou turaga, vakayago na ka kece ga. Kakua, ia wale ga na tara vuka. Ni vinakati kemudou kina na tamata dou ia lomadina, ni dou sa rerevaka na Kalou. Ia na ka kece ga dou sa cakava, kitaka na vu ni yalomudou, ka vakaturaga, me kakua ni wale ga vei ira na tamata. Na noda na sere sa vakarautaki tiko. Au sa qai marau edaidai, ni na soqoni vata oqo, loloma sa tau tiko mai ena vuku i Karisito. Marau, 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 marau ki vua na Kalou. Marau, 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 ni da soqoni vata oqo. Sa karekitaki vei au na nomuni vosa, Jisu. Sa kaya madina vei au, vei ira ka sa sese tu. Marau, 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 marau ki vua na Kalou. Marau, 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 ni da soqoni vata oqo. I Jisu na Karisito, mo ni tiko mada eke, na neimami soqo oqo, me ka vakayalo ka dei. Marau, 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 marau ki vua na Kalou. Marau, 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 ni da soqoni vata oqo. Emeni. Keimami qaravi kemuni na neimami Kalou. E veilomani na nomuni kaukauwa. Ka tavai keimami na nomuni loloma. Ka vakavulici keimami na nomuni sara. Ka vakaraitaki ni ko ni sa tiko vata kei keimami. Keimami vakavinavinaka vei kemuni na Kalou, na Tamamami, keimami kaya ni keimami kalougata vakalevu ni keimami qarava bula mai na nomuni siga nikua. Me rawa ni keimami kece sara ni sa vakayavara tiko kina na neimami dui bula. Keimami gole mai vei kemuni ka tautaunaka na neimami sokalou vei kemuni. Ni lumuti keimami na tamagone, keimami vakaitavi me vakavinaka nikua. Mo ni lavai ga kina na Kalou ka kakua vei keimami. Ni mai tekivuna na neimami veiqaravi vakayalo ni tiko i loma, ni mai vakayavara vata kei kemuni. Keimami kerea mo ni sogoti vuravura ni dolavi lomalagi vei keimami, me rawa ni kau vakayalo na neimami qaravi kemuni. Keimami kerea mo ni biu na veibula yadudua ena nomuni dra Kalou, ka liviraki mai na delana mai Kalivari na keimami oka, ni keimami sa nomuni, ni ceguvi keimami, ni ceguvi keimami na Kalou, ka vakatabuya na neimami sokalou vata kei kemuni. Keimami gole mai vei kemuni me keimami tusanaki keimami vei kemuni. Vuqa na gauna keimami dau talaidredre, dau vakarisau ka sega ni dau vakarorogo vei ira na neimami tubutubu. Levu na gauna keimami dau muria ga na neimami lewa i loma. Keimami sa vala ka vakasusu mai na nomuni sala. Keimami kerea mo ni lomani keimami, ni vosoti keimami ena vuku ni neimami dau vala vakavuqa e matamuni. Ni ciqomi keimami tale mada me keimami sa tiko vata kei kemuni ena nomuni yasana tabu. Ni bokoca na neimami valavala ca ka vakasavasavataki keimami ena nomuni dra. Ni wiliki keimami me keimami sa nomuni lewe ni vuvale vakalou. Keimami kerea mo ni tara mai na Kalou, mo ni rogoca mada na neimami masu. Sa vakayabori yani ena yalo ivakarokoroko vei kemuni na Luve ni Kalou bula. Koya sa yaco me neimami Turaga, me neimami iVakabula. Emeni. Emeni. Tamai keimami mai lomalagi, me vakarokorokotaki na yacamuni, me yaco mai na nomuni matanitu, me caka na nomuni ivakavuvuli me vaka sa caka mai lomalagi. Solia mai vei keimami ena siga oqo na kakana e lotu keimami. Ni bokoca mada na neimami ivalavala ca, me vaka keimami sa bokoca oti na nodra era sa ivalavala ca vei keimami. Ni kakua ni kauti keimami ki na vere, ka mo ni vakabulai keimami mai na ca. Ni sa nomuni na matanitu, kei na kaukauwa, kei na lagilagi, sega ni mudu. Emeni. Ni sa vakarau me moce yani, ka sa oti sara noqu tagi, me sa qai rawati lomalagi mai ligamuni Jisu. Taqomaki, taqomaki, taqomaki tiko ga. Taqomaki, taqomaki, taqomaki tiko ga e ligamuni na iVakabula. Taqomaki tiko ga. Noqu reki me sa seretaka, noqu marau me sa tamalaka, ni sa kalougata na maka e ligamuni Jisu. Taqomaki, taqomaki, taqomaki tiko ga. Taqomaki, taqomaki, taqomaki tiko ga e ligamuni na iVakabula. Taqomaki tiko ga Filipai 4:13, sa rawati ka kece ga ena vuku i Karisito sa vakavotaki au. Au sa ni tiko saka na itubutubu na mataka nikua, sa noqu itavi na ka me kidavaki kemudou saka ena yaca ni Kalou, na Tamana, na Luvena kei na Yalo Tabu. Da vakavinavinaka vua na Kalou ni solia tu na bula, kaukaua kei na gu. Da rawa ni da mai sota ena mataka nikua kei da raica koya. Keitou nuitaka na nomudou na yakavi nikua ni da na ivakavotavota bula, na nona vosa bula da na vakarau rogoca ena mataka nikua. Ka vakarautaki keda yani ena loma ni macawa vou sa tu e matada. Ni tiko saka na neimami itubutubu, sa kidavaki tu ga vakalekaleka sara ga. Vinaka. Na Korinica wase 13, tikina e 9: Kevaka au sa vosa tale kei na vosa ni tamata kei na vosa ni agilosi, ka sega na loloma, sa talai sa rogo, sa lai, sa. Ena vuku ni nomu itubutubu, nomu itubutubu na itabagone, vaka kina vei ira na tacimuni era dabe ena nomuni sere ena mataka ni siga nikua, keimami cavuta na neimami vakavinavinaka. Keimami vakavinavinakataka na Kalou na nomuni bula. Nomuni cavuta tiko, nomuni tukuna tiko na lomana. Ena vula da dabe tiko kina, tiko na ka ni veivakataulevu, na ka ni veitemaki, na ni digitaka me ni veiqaravi ena nomuni siga tabu nikua. Vinaka. Vinaka vakalevu na, vinaka na Kalou na nomuni bula kei na nomuni itavi ni qarava na veimama, na nomuni mataka. Kei na maroroi tiko na bula, kei na qarava tiko na itavi. Soli tiko na bula vinaka. Keimami vakavinavinakataka ni sa tei tiko na so na ka na nomuni bula, me tukuna kina vei Jisu ena vanua ni bureibaki. Keimami marautaka na nomuni itukutuku, keimami kitaka. Keimami susu, keimami leqa, keimami kilai koya sara ga vinaka. Vinaka vakalevu na veitavi, na veitavi lelevu ni na veitalanoa kina na nomuni Siga Tabu nikua. Keimami tu nanamaki tu na nomuni itukutuku, ni rogoca na nomuni na vosa bula ni Kalou na wasea vei keimami. Ena nikua. Keimami sa kevaka gauna qo ni keimami dau sega ni raici kemuni cake ena gauna qo ni qaravi koya. Kalou levu, keimami vakavinavinaka na nomuni sa matadai kemuni tiko. Ni debudebutaki ena veisiga vinaka. Ni mani tiko vei keimami. Ena veretaki tiko, se na leqa sara tu. E qai ravi dina sara na yaloda vei Jisu. Sa rogoci keda tiko, sa lomani keda tu. Eda kalougata dina, sa wekada ko Jisu. Masulaki, na Jisu mada na masu. Turaga, vinaka sara vakalevu na siga edai, na Kalou levu, na Kalou qaqa. Na Kalou qaqa, na Kalou qaqa, na sega na Kalou. Na vosa sa rui na Kalou levu, na siga edai. Sega na Kalou qaqa, na Kalou qaqa, na Kalou qaqa. Ni vakadinadina ni Kalou qaqa, ni masu ni siga, siga. Na vakalevu Turaga ni bula tabagone ni siga nikua. Levu na siga, Turaga na bula vei kemuni, Turaga na Yalo Tabu. Na vosa tiko vei kemuni na Turaga mai na kilai kemuni. Kemuni dua tu na siga nikua, kemuni dua tu na nomuni vosa. Na siga nikua. Na vakalevu Turaga na tiko na vugani o mai nera na tubutubu, marama, tubutubu turaga. Tubutubu vuravura na siga nikua. Sa vakavinavinaka vakalevu tu na iyatu na nomuni na bula iyatu na siga nikua. Na vakalevu tu na tavutau ni mai na siga nikua, na vakalevu bula vei yadudua. Na siga vinaka nikua, sa kerea na nomuni Yalo Tabu. Bula iyatu na siga vinaka nikua. Mataka ni toka na tiko bula vei yadudua. Mataka ni toka na siga vinaka nikua. Ni mustari tiko na tiko bula vei yadudua. Sa masulaka na siga vinaka nikua, na itukutuku vei yadudua. Na dabe na siga vinaka nikua, na veisusu toka mai na siga vinaka nikua. Sa vakavinavinaka vakalevu ni kalougata tu na bula na siga vinaka nikua. Sa masulaka Turaga na bula ni Kalou na siga vinaka nikua, na bula dabe na siga vinaka nikua. Sa dabe na bula ni Kalou na siga vinaka, tarai mai na siga vinaka nikua, na bula na siga vinaka nikua, na bula tu na nomuni vosa na siga vinaka nikua, na duri, na marama kaukaua na qaravi kina na matanitu na siga vinaka nikua. Sa vakavinavinaka vakalevu na siga vinaka nikua. Na vakalevu Turaga na bula vei yadudua, na bula tu na siga vinaka nikua. Na vakalevu Turaga na bula ni talairawarawa, bula ni vakarorogo, ni vakasusu. Na vakalevu na bula vei yadudua na tabagone, na bula ni vakarorogo na veisiga. Amen. Vinaka na vosa ni Kalou ga me na rogo tiko vei keda na mataka nikua, sa kune mai na Veiyalayalati Vou, Kosipeli sa vola ko Luke, na kena wase 15, mai na ika-11 ni tikina vakacaca ni sa lewe 32 ni tikina. Luke na kena wase 15, mai na ika-11 ni tikina, na tikina e 32. Sa laurai sa qai biuta mo ni kaya. Sa kaya tale ko koya, dua na tamata sa lewe rua na luvena tagane. Ka sa kaya vei tamana ko koya sa gone vei rau, I tamaqu, solia mai vei au na ivotavota ni yau sa vata me noqu. A sa vata vei rau na iyau. A sa bogi vica mada, sa qai kumuna vata na ka kece ga na mona, ka lako tani ki na dua na vanua vakayawa, ka sa vakayalia kina nona iyau ena ivalavala vakamarau ga. Ia ni sa vakaotia kece, sa qai tubu na dausigalevu ena vanua ko ya, a sa qai dravudravua sara ko koya. A sa laki tiko kei na dua na lewe ni vanua ko ya, a sa talai koya ki na nona veiwere me vakani ira na vuaka. A sa garova na qana era kania na vuaka, me mamau kina na maketena. A sa sega e dua sa vakani koya. Ia ni sa kila e lona tale, sa kaya, Sa lewe vuqa na tamata nei tamaqu sa voli na nodra cakacaka, era sa mamau ena madrai ka votu yani. Ia koi au kau sa mate ena viakana. Au na ia ka lako vei tamaqu, kau na kaya vua, Tamaqu, au sa ivalavala ca ki lomalagi vei kemuni talega. Kau sa sega kina ni yaga meu vakatokai tale me luvemuni. Lesi au meu vakataka e dua na nomuni tamata sa voli na nona cakacaka. A sa ia ka lako vei tamana. Ia ni sa yawa sara, sa raici koya ko tamana, a sa lomana, ka cici ka mokota ka reguca. A sa kaya na luvena ki vei koya, I tamaqu, au sa ivalavala ca ki lomalagi vei kemuni talega. Kau sa sega kina ni yaga meu vakatokai tale me luvemuni. A sa kaya na tamana vei ira na nona tamata, Dou kauta mai na isulu vinaka sara, ka vakasulumi koya. Daramaka talega e dua na mama ki ligana, kei na ivava ki na yavana. Ia dou kauta mai na luve ni bulumakau sa uro, ka vakamatea, ka me datou kana ka marau, ni sa mate na luvequ oqo, ka sa qai bula tale. Sa yali, sa qai kune tale. A ra sa vakatekivu me ra marau. A sa tiko ena were na luvena ka qase vei rau. Ia ni sa tale mai ka toro voleka ki vale, sa rogoca na biuti ni vakatagi kei na meke. A sa kaciva e dua vei ira na tamata, ka taroga na kena ibalebale ni ka oqo. A sa kaya vua ko koya, Sa lako saka tale mai na tacimu, ka sa vakamatea ko tamamu na luve ni bulumakau sa uro, ena vuku ni rau sa veikune tale ka sa bula vinaka. A sa cudru ko koya ka bese ni cudru. Sa qai lako mai kina ki tautuba ko tamana ka vakamasuta. Sa qai vosa ko koya ka kaya vei tamana, Raica, e vuqa na yabaki oqo kau sa qaravi iko kina, ia kau sa sega sara ni talaidredre ki na nomu vosa. Ia ko sa sega sara solia vei au e dua wale ga na luve ni mei, me keitou marau vata kina kei ira na wekaqu. Ia ni sa lako mai na luvemu oqo, ko koya sa vakaotia nomu iyau vei ira na yalewa dautagane, ko sa vakamatea ena kena na luve ni bulumakau sa uro. A sa kaya vua ko koya, Na luvequ, daru na tiko vata vakadua, ia na ka kece ga sa tu vei au sa nomu. Ia sa dodonu ga me da reki ka marau, ni sa mate na taciqu oqo, ka sa qai bula tale, sa yali, sa qai kune tale. Ni da noqu vosa vakalougatataka na Kalou na nona vosa, sa qai marau vei keda. Me na turaga, na marama, ni vavatoso ena lotu e Gold Coast na mataka nikua. Au taura na gauna vinaka oqo meu rawa ni vakaitavi tiko meu tauca dua na veiwase ni vakatusai au tiko na loma ni vavakoso. So beka na vosa au tauca. So na ivukivuki au vakarautaka e sega ni, e sakasaka, dou sega ni yaco vata kina o kece na nomuni veivosoti kei na nomuni veisere kei na mataka nikua. Vinaka. Na ulutaga ena macawa ni Siga Tabu ni cauravou kei na goneyalewa, vakatoka oqo: Na noqu vakabauta kei na noqu matavuvale. Meu cavuta tale, na noqu vakabauta kei na noqu matavuvale. Na yavu ni vunau. E sa veisau vakalevu sara na veika e yaco tiko ena noda vuravura ena gauna vou oqo. E so era kaya ni yaco oqo, e so era kaya ni oqo e sala ni veivakatorocaketaki, ka so era kaya ni yaco na veika oqo ena vuku ni dredre era sotava tiko ena bula, ena nodra bula e veisiga. Era sa biuta na nodra matavuvale ka laki tauyavutaka ga vakataki ira eso na irairai vou ni matavuvale, ka da nanuma ni rauti ira. E sa levu tiko ga na noda vakabulabulataka na veidrotaki se veicavu se tiko vakawati ka sega ni vakamautaki. Era sa wele na noda itabagone ena veisoqoni vakalotu ka sega na kena isema ena noda dui matavuvale. E sa tara na veitikotiko eso me ra lewai ira tu kina vakataki ira na noda itabagone ka ra sega ni vakarorogo ki na nodra veimatavuvale. Na ka dredre duadua e sa yaco tiko na gauna oqo, oya na nona sa biubiu o ta se ko na ka ra sa biu tu na gone, ka sa gole tiko kina na noda vakanananu. Sa rairai vaka tu beka oya na irairai ni noda bula vakavuvale vakalou. E sa levu sara vei keda e sa biuta ka vakanadakuya na nona tutu vakalewe ni matavuvale vakalou, ka laki buli na nona matavuvale vou tiko. Na imatai ni vakasama, na kena ulutaga vaka oqo: Na yavu ni matavuvale. Meu tokaruataka tale, na yavu ni matavuvale. E talei sara ni da kila na kosipeli i Luke, kosipeli ka laveti vakalevu kina na veika e baleti ira na kai matanitu tani kei ira na marama. Ia ena talanoa ni gone cidroi, eda raica ni sega vakadua ni vakatakilai kina e dua na itukutuku ni radini vale se tinadrau na veitacini. Na cava beka na kena ibalebale? Au nanuma ni vica tiko na kena ibalebale. Na imatai, oqo italanoa nei Jisu ka sega ni nei Luke. Ia ni sa italanoa kei Jisu, sa kena ibalebale oya na itukutuku e vakadodonutaki mai vua na Kalou ki na noda veimatavuvale yadudua. Na kaukauwa taucoko kei na dina ni nodrau vauci vata na tagane kei na yalewa, e sa dredre me kune kina na duidui se dui yalayala. E rairai e via vakadeitaka vei keda na italanoa oqo ni matavuvale e rau tiko kina na turaga kei na dua na marama, ka dau yavu ni nodrau bula na veidokai, veivakaliuci kei na veimaroroi. Oqo na yavu ni matavuvale. Na totoka ni dua na matavuvale ena nodrau yaco me rau duavata ena veiqaravi, ka duavata tale ga ena nodrau bula, ena nodrau lotu, ka rau qarava vata ga e dua na Kalou. E vakadinadinataka na iVola Tabu makawa ena kena tukuni ni ko Jiova e Kalou i Eparama ka sega ni cavuti kina na yaca i Sera. E Kalou i Aisake ka sega ni cavuti kina na yaca i Repeka. E Kalou i Jekope ka sega ni cavuti kina na yaca i Rejeli. Ena yavu oqo, e yaga meda veivakatusai kina vakamatavuvale ena noda sa vakaitavi vakalevu tiko ga ena kena talaraki na yavu ni bula vakamatavuvale. Sa neimami kerekere bibi na nomuni tabagone edaidai meda vakadeitaka tale mada na noda bula vakavuvale me rawa ni dei kina na neimami bula kei na neimami vakabauta ena loma ni neimami dui matavuvale. Na ikarua, e vakadeitaka tale ga vei keda na lesoni ni matavuvale kece e dodonu me tu kina na iyau me qaravi kina na bula ena veisiga kei na veitaqomaki ena veigauna mai muri, ka sega ni matavuvale lala. E sa dau nodra itovo na tamata ni veimatavuvale ni Isireli me ra vakadeitaka na nodra bula ena veika e vakayacori. Oqo e okati kina na kena vaqarai se veivosakitaki na wati luvena, cilivi na gone tagane me vakacurumi ki na veiyalayalati vua na Kalou, kei na kena soli na vosa ni veivakalougatataki vei ira na luvena. Sa kena ibalebale oqo ni sa na vakatau na totoka ni veimaliwai ni matavuvale na nodrau gugumatua na itubutubu kei na nodrau vakadewataka sobu tiko Na vakadewataka sobu tiko mai vakamalua na veivakalougatataki me vukea na nodra lewe ni vuvale. Kau vakabauta ni sa koto tale ga na nona vakabauti na Turaga na Kalou ni na rawa ni na vakayacora na veitikina oqo na neimami itubutubu me rawa ni dei, me rawa ni yavu dei tikotiko ga ni vakabauta, lotu kei na cakacaka na neimami veimatavuvale. Emeni. Sa sega ga niu madua niu tusa na katu, se valataka voli ga na yaca i Jisu. Jisu ga, Jisu ga, au kalougata mai e vukumuni na Karisito. Ni sa raica tu ena kauveilatai na nona loloma na Kalou. Na vale na sere. Karua ni vakasama ena ulutaga, kena vakayavalati na yavu. Meu tokaruataka tale, kena vakayavalati na yavu. Na italanoa a koto ena noda lesoni edaidai e vakadinadinataki kina ni dau vakayavalati tiko ena veigauna na noda veimatavuvale. E vica na ka e vakayavalati e kune na italanoa oqo. Kena imatai, e sa vinakata ko koya e gone vei rau na veitacini sa lako. Kena karua, e sa vakayavalati na tama ni gone ena nona sa via gole na luvena. Kena katolu, e a vakayavalati tale ga na ulumatua ni sa rogoca ka kila ni sa lesu tale mai na tacina. Eda sega tale ga ni cakitaka rawa na noda bau vakaitavi tale ga ena veivakayavalati. Ka vuqa vei keda tiko ena mataka vinaka nikua e lako tiko mai na veimatavuvale ka kureitaki sara vakaca na kena vakaloloma sara na kena irairai. Na ivakavuvuli talei e koto i ke, oya e kena dodonu me namaki na bula yavavala ni vuvale, me vakayavalati kina na bula ni lotu ni vuvale, kei na vakabauta ni lewe ni vuvale. Kei na nona sega ni dodonu me vakayavalati tiko ga ena veigauna kece ga na noda matavuvale. A sa dodonu me yaco mai na siga ni vakacecegu kei na marau ena noda matavuvale. E dina ni sa vakanadaku na cauravou koya, a sa kauta kece na iyau e dodonu me nona, ka sa vakayavalata ka kureitaka vakaukauwa sara kina na nona yavu ni bula, na nona lotu, kei na nona matavuvale. Ia a sega ni vakayavalati kina na dina kei na nona dodonu na nona lewe ni matavuvale oya. Kemuni na noqu icaba, sa rairai vakacalai keda oti, sa rairai vakacalai keda oti na keda irairai, na noda kila ka, na noda rawa ka, ka sa vakavuna na noda sa laki tomi lotu kina mai na loma ni bai ni tani. Eda sa laki bula ka vinaka duadua ni keda sa bula sega ni veinanumi. O nanuma kina na italanoa oqo e vakadeitaka vei keda ni sa sega ni tawayaga rawa na dina, na loloma kei na veiciqomi ni noda matavuvale. Na matavuvale e dei vakavinaka tu na kena yavu. Sa i koya oqo na vuvale ena dau vuravura tu na nodra italeitaki kei na nodra vakabauti na lewena era tu tani. Na matavuvale e dei vakavinaka tu na kena yavu. Sa matavuvale era dau ciqoma ka vakadeitaki tale ga kina na nodra bula na lewe ni vuvale ka sa yavalati vakaca. E kuritaki ka tara cake na ivalavala ca. Sa i koya sara ga oqo na iyaloyalo dina ni sa vuvale vakalou ka via vakatakila tiko ga vei keda na Turaga ko Jisu ena noda lesoni edaidai. Na itukutuku vinaka e rua a koto ena tikina oqo. Na vuvale vakalou, o koya e kila, e deivaki tu na noda vakayavalata na ka. O koya e kila, e deivaki tu na noda vakayavalata ka biuta, e kila tale ga vei keda na nona yaco vei keda ni da sa laki bula voli vakataki keda ena namaki tale tiko ga me raici keda. Ni sa lesu yani, meda laki vakadeitaki tale ga me vaka sa dusia na iVolatabu, ni se bera ni raici Tamana mai na cauravou. E sa raici koya ko Tamana, sa qai cici yani me laki mokota ka reguci. Meda sa vakavoutaka na bula ni noda veimatavuvale me rawa ni vakadei tale kina na neimami vakabauta ka dau vakayavalati vakavuqa. Ka vuqa sara na gauna e sa sakisakitaki kina na totoka ni veivuvale ka keimami susugi mai kina. Meda vakatusai keda mada vua na Tamada ena noda vakayavalata na vuvale tabu vakalou, ka meda kerea tale na nona veiciqomi me vakataucokotaki tale kina na bula kavoro e tu vei keda. Emeni. Na ikatolu ka itinitini ni vakasama. Na vuvale sa yavu ni bula vanua. Au vakaruataka tale yani, na vuvale sa yavu ni bula vanua. E dodonu me vakasucuma tiko na veisiga na reki. Na nona raica na tama ni gone ni lesu tale tiko mai na luvena, na kaya na iVolatabu na tikina e 20. Ia ni sa yawa sara, sa raici koya ko tamana, a sa lomana, ka cici, ka mokota, ka reguca. Era dau vakaraitaka na nodra reki kei na yalomarau na gone lailai vei ira na nodra itubutubu, me ra cicivi ira yani ena gauna ga era sa raici ira kina ni sa lesu mai na tamana kei na tinana ena teitei, na qoli se dua ga na cakacaka. E sega ni dau vakaduiduitaka na gone na duka se savasava, na maca se suasua ni sucu e tavara tiko mai. E dau guta ga na gone me cici yani vua. Ia, ena italanoa koto oqo ena Luke, eda raica ni cici yani o tama ka mokota ka reguca. E bibi cake vua na lesu mai ni luvena mai na duka qali kei na ca ni nona bula. E reki na tama oqo ni sa lesu bula mai na luvena, sa bula tale tiko ga o koya me ciqoma na luvena. E tukuna na iVola Tabu, sa tubu vakakina na reki mai lomalagi ena vuku ni tamata valavala ca e dua vo ga sa veivutuni. Ia sa dodonu ga meda reki ka marau ni sa mate na luvequ oqo, sa qai bula tale. Sa yali, sa qai bula tale. Keimami via vakadeitaka tiko na isoqosoqo ni mataveitokani vei kemuni na neimami tubutubu ni matai. Vuvale vinaka duadua ga na nomuni matavuvale. Karua, Na lotu vinaka duadua ga na lotu e tekivu tiko mai vale. Ikatolu, na neimami vakabauta kei na neimami tubu cake vakayalo e tekivu tale ga mai vale. E vakadeitaka na tikina oqo na noda Turaga ko Jisu ena nona kaya, ena nona italanoa ni kaya na tama ni gone oqo vei ira na nona tamata cakacaka: Drau kauta mai na isulu vinaka sara ka vakasulumi koya, daramaka tale ga na mama na ligana, kei na vava ki na yavana. Me mate na bulumakau uro, ka caka na kakana magiti, meda kana ka marau, ni sa mate na luvemu, sa qai bula tale, sa yali, sa qai kune tale. Na gauna cava eda sa qai lesu kina? Nikua na kena siga. E sega ni laki kerei na gone oqo me lesu, ia kila ga ni sa dodonu me sa lesu. Dou vakasaqarai Jiova ni sa kune rawa, dou mositi koya ni sa voleka tiko. Me biuta mada na nona itovo na tamata kei na nona vakanananu na tamata dau cakacaka. Me lesu mai ko koya vei Jiova na yalololoma vua, ia vei koya na noda Kalou. Na Aisea 55 kei na kena 5. Ni sa lesu vei Jiova na neimami itubutubu, ni keimami bula kei na luvemuni, meda lesu vei Jiova na tabagone, meda kalougata kina. Meda lesu vakamatavuvale vei Jiova, meda tubu kina na reki vakayalo ena noda veimatavuvale. Raica, sa sega ni lekaleka na liga i Jiova, e dredre kina na nona veivakabulai, se bibi na daligana, e dredre kina ni rogoca. Ena Aisea 59, tikina 2. Italanoa rogo levu ni nodra vakani na lewe 5000 na tamata. Basika toka kina e dua na italanoa ni gone lailai. E sega ni tukuni na yacana, au sega tale ga ni kila na yacana, se na nona koro, se na nona matavuvale, ia e kilai ga na ka e cakava. E solia na kena ivaqa, vakarautaki mai me rauti koya ga, me ra vakani kina na lewe 5000 na tamata. E rawa ni da rai talalotaka na nona raica toka na gone oqo na nona kana na lewe vuqa na vaqa sa baleti koya. Da sega tale ga ni vakatitiqa me laki talanoataka vei tinana na ka rawa ni vakaoqo, ka e kaya vei tinana: Nau, kila na kequ ivaqa ko vakarautaka vei au. Eratou ra 5000 era vakamamautaki kina, era vakarorogo tiko vei Jisu. Na siga e tukuni rawa na levu ni marau ni tinana, ka rairai sega ni vakabauta rawa ni vaka tu ya na ka e rawa ni rawata. Na buno e dua bulu marama kina ni tara veimatatamata e lewe vuqa. Kemuni na turaga kei na marama, itubutubu, neimami buno ni veisusu edaidai sa katuba ki na reki, bula sautu kei na bula marau, ka na rawati kina na bula vakacegu ena noda veimatavuvale edaidai kei na veisiga ni mataka. Vinaka, e tu na vakatalo vei dua tale na vosa ni vakavinavinaka. E dua tale na sere, na keimami dau tiko na vakatalo tu sobu. Masu, masu. Vinaka. Ni sa tiko sara na itabagone, na tabagone na gone yalewa, na gone lailai, na gone tubutubu. Vei iratou na gone vinaka, mo cavuta na vosa ni vakavinavinaka. Na raica na vanua nikua e sega ni salavata na vanua au vakarautaka kina. Na vanua au vakarautaka me nanumi kemudou na itabagone, na vanua oqo ni sa mai. Da raica ni oti na nona lesoni, na nona lesoni levu, ni levu na gone kina. Ka sega ni yali kina na itubutubu, ni raica ni vuqa da mai biuta tiko kina na marama, tina ni gone. Ka vakani ira na lewe 5000. Ka raici kina na veitikina lalai, na nomuni masu, na nomuni dua sere, na nomuni, kemuni na marama tina. Na vinaka ni Kalou, na ivurevure ni veivakalougatataki na nodra bula ena veisiga. Na raica sara na nodra bula na itubutubu, tubutubu turaga, se koya na ciqoma na gone, lesu tale yani na loma ni vale. Ya na iyaloyalo ni bula ni tama, ena nodra ciqomi vei ira na luveda ena veigauna dredre era lako. Ka dola tu na ligada kei na lomada meda ciqomi ira ena vunitani era vunitani tiko. Da raica kina na lesoni vakarautaki nikua, e oti kina na vuvale. Veitautauvi kina na rairai ni vuvale, ena rairai na tabu ga ni sa i koya ga na rairai ni vuvale era susugi yani kina ka ra maroroi kina. Sa rairai kina na iyaloyalo ni lotu, na kena maroroi na bula ni veiwatini, na bula ni veiqaravi. Au sa mai cavuti kina na vakavinavinaka vei kemudou na vakaitavi ena siga. Dina ni ra sega ni vakaitavi ena kena vo, ni sa matataki ira na nomuni itokani. Era sega ni tiko rawa. Vuqa era vakaleqai tu na gauna edaidai ena vuku ni veigaga ni veivakamatenitaki, ena vuku beka ni veimurimuri, na veisobera tu ena vale ni veivesu, ra oti kina. Eda koto kina noda vakanuinui ena siga nikua ni da na vakaivotavota ena nona vosa, ena nona vosa. Au sa mai cavuta na vakavinavinaka ena itavi nikua vei kemudou na vakaitavi. Sa noqu masu ni na vakalougatataki kemuni o Jiova, maroroi kemuni, mataloga vei kemuni o Jiova, tu vata kei kemuni ena veigauna kece sara. Vavuli, vacakacaka, ni vakaitavi kina. Ka sa vakaitavi kina na ligamu, kitaka sara na nomu igu. Kitaka sara na nomu igu. Nikua keitou lotu tiko i vale ena mataka nikua. Na lesoni vakarautaki ena mataka nikua na masu. E dua na ka me keimami tautaunaka na nomuni tubutubu, sa i koya nomuni masu sara vakavuku. Itavi cava ni vakarau vakatakitaki kemuni kina, vanua cava ni vakarau butuka, lako curuma, ni nanuma mo ni dau masu. Kena ikarua tu na mataka nikua, ka bibi na nomu vakatulewa. Cauravou kei na goneyalewa, gone edaidai sa gone ni nomu vakatulewa. Sa totolo tiko na gauna nikua, na ka e yaco tiko, sa lako mai na ka vakalivaliva, sa totolo sara. Au via tukuna tu na mataka nikua ni era sa na qase era liu yani, na levu keimami mai, e berabera vakalevu. Ia keimami kukube toka vakamatua ena vosa ni Kalou. Nikua sa lako na itukutuku ena veivuke. Kena tukuni na vosa ni Kalou. So sa ra dabe toka ga, sa ra sega ni caka na nona vale, sa ra vakarorogo toka ga mai vale, e yaga mo cavuikalawa ena vanua e qaravi kina na Kalou. Bolei kemuni na tabagone ena gauna edaidai, dua na gauna ni na vakamatavuvale. Dou sa raica nikua na iyaloyalo ni matavuvale sa raica na nomu tubutubu, ya tale ga na iyaloyalo ni vuvale mo ni na vakarautaka na gauna ni sa na vakamatavuvale. Ni maroroya na bula ni savasava kei na qaravi na Kalou. Ni lotu, ni lotu sara vakavinaka. Kena ibalebale na vakatulewa sa tu vei kemuni na gauna edaidai. Sa tale na gauna sa vei kemuni. Ka sa digitaka nikua, na bula kina na siga. Ni tiko kina na tabagone, ni tubutubu, ni tucake ga na kena nikua, na siga nikua, me cavuta na vosa ni vakavinavinaka ena vuku ni itavi ni sa mai vakaitavi kina, sa vakavinavinaka. Na oti ga na sere ni kila isi mini ga na mai sini kena soro ni masu, kena masu. Kemuni na veitokani, ni yavala tu, yavala tu, na veivuke sa qai votu. Ena yalomu, ena yalomu, qaqa tu dou kaya sa lomai keitou. Emeni. Sere, kerea meda sa cuva meda na masu, da masu mada. Ki lomalagi na itikotiko tabu ni neimami Kalou ko Jiova. Na Kalou sa lewa na vuravura kei na veika kece e sinai kina, na veivanua vata kei keimami sa bula kina. Keimami sa vakavinavinaka vakalevu vei kemuni neimami Kalou ni keimami sa mai cava vei kemuni. Keimami vakavinavinaka vakalevu na soqoni vakayalo keimami sa lako curuma mai. Keimami vakila ni oni sa tekivuna, ko ni sa tiko e loma, ko ni sa tinia tale ga vata kei keimami. Vakavinavinakataka vakalevu na nomuni solia na yalodei vei ira na lewe ni mataveitokani era veiliutaki ena mataka vinaka edai. Vakavinavinakataki vakalevu tale ga na nodra bula vei keimami na itubutubu vata kei ira na isolisoli. Ni neimami vagalalataki keimami, keimami tiko rawa me keimami raica e matai keimami na ituvatuva ko ni sa vakarautaka na siga edai. Sa ka talei ka marautaki vei keimami na neimami Kalou. Io, sa rokovi, dokai tu ga kina o kemuni na Jisu Karisito. Keimami sa kerea na nomuni veivakalougatataki kei na nomuni loloma me na tiko vakadua sara vata kei ira na lewe ni mataveitokani era sa vakaitavitaki ira na siga edai, vata kei ira na sega ni tiko rawa. Me sa tiko vata ga kei keimami na itubutubu vata kei ira na isolisoli, me keimami na lako tiko eke, me keimami vakadinadinataka tiko ni oni sa bula tiko na neimami Kalou. Me kemuni ga na vanua keimami na vakacegu tiko kina, me keimami na lesu tu ga vei kemuni. Keimami sa vakavinavinaka vakalevu sara vei kemuni na neimami Kalou, ena vuku ni nomuni loloma dina. Keimami masu, sega na yaca tani keimami masuta, keimami masuta tu ga na yaca i Jisu Karisito, ko sa yaca me neimami Turaga ka neimami iVakabula vinaka duadua. Na loloma ni Tamada kei na loloma ni Luvena ko Jisu, na loloma ni Kalou na Yalo Tabu, me sa suka vata kei keimami ena mataka vinaka edai, me na tiko vata kei keimami ena veigauna ni mataka kei na veigauna sa tu mai liu, ka me kakua sara ni mudu. Amen. Amen. Tabaka na finish iko. Finish. Tiko mo kona i cake. Oh.